Við viljum gera svo margt, þess vegna erum við að skemmta okkur tíma og mest á dagskrá erum því að kunna þótt þess að mannlega setja því að það verðum við þessum átt. Gjörðu svo. Það sem er kannski vist ágjörnum að skoða þess að tölur eftir aldurshópum að það er
2016 var hlutfall af landsvísu 20,3% og þetta er hlutfall þeirra sem kjólar eða gengur þrisvar sinnum eða viku ofta til vinnu á skóla. Og þarna og í Reykjavík er hlutfall 20% sem þessum tölum við sáum mikla aukningu frá 2007 og svo virðist þetta svona vera nokkuð stabiliserað en ofta þetta landsvísu og auðvitað þannig meðaltalið er allt áhrif. Við vitum það að, hérna, að við erum bara annað getur haft áhrif á ferðamátt en að sjálfsögum við viljum bara sjá þessar tölur hækka. En það alveg ljóst að ferðamátti þetta einn besta og einfaldasta leiðin til að jáka áhrif á hreyfingu, heilsu og svo margt, margt fleira. En þetta er sem viðfangsefni, bæði ríkis og sveitarfélaga og þeirra sem eru að halda úti þjónustu, að fólk er að líða lengur á meðan hlutfall fæðingar að minnka, þannig að stjórnvöld verða að velja hagkvæmar leiðir til að viðhalda og bæta heilsu og færni fólks á öllum æviskeiðum. Og fólk geti sem lifa sem lengst sjálfstæði lífi og bara sem best lífsgæði og þurfi sem á sem minnstri þjónustu að halda. Og það er alveg ljóst að, hérna, að það er langsamlega hagkvæmast að skapa aðstæður sem að auðvelda fólki að hérna holla á auðvelda fólki að hreyfa sig í daglegu lífi þannig að aðstæðan þurfa til staðar og síðan þarf einstaklingur sjálfur að hafa forsendur viðhorf þekking og færni og búa en getur til að nýta sig það sem við komum þannig að skapa líka aðstæðan og menninguna sem styrkja við í rauninu aðstæðan sem við komum og því sértækar sem þjónustan verður því meiri kostnaður fyrir allt kerfið, ekki bara heilbrigðiskerfið, félagslega kerfið og meira minna alla grunnþjónustu. En af hverju eru veggspjöld ekki ein og sér nóg þegar við erum að tala um heilsuöflingu og efla heilsuna? Það ekki nóg bara að fræða einstaklinga. Hvað þarf til dæmis til að banna hjóla í skóla? Það þarf sjálft að hafa áhuga og færni til að hjóla. Og foreldrarnir þurfa að hafa þekkingu og, hérna, og fjármagn til að kaupa hjólhjálm og hvetja ferðabannið. Skólareglum er ekki banna hjólreiðar. Sveitarfélagi þarf að forgangsa að fjármagni stýra gegn viðhald, lýsing og mokstur. Þannig að ef að fá að banna á foreldrarnir sér til, ef að skólinn er ekki til, eða aðstæðanlega ekki staðar, þá er ekki að þetta þarf að horfa á þetta heilstætt. Og svo að sjálfsögum er mikið sín afbúinn og þetta þarf svona heilstæða nálgum. Og lýðhelsa er á endanum spurning í hvers konar samfélagi við búum. Það eru svo gríðarlega margir þættir sem eru utan stjórnar einstaklingsins sem hafa áhrif á heilsu okkar og líðan. Og þið getur spurt ykkur hvort ykkur finnst. Og á bílausarvali er að vera auðveldarvali. Öryggi hreyfing, öryggi loftgæði, minni hávaði og minni kostnaður. Og þetta er kannski svona dramatísk mynd, en hérna, en þarna þarf að huga náttúrulega aðstæðum allra hóp í borginn, hvað sem þeir búa og hvaða möguleika að hafa. Og það er alveg ljóst að lýðheilsa er pólitískt val.